Iko rancaknyo awak mambaco Al-Quran. Jadi, dibaca Al-Quran pakai makhraj yang benar, tajwid yang benar, keluar hurufnya yang benar, maka Allah akan memberikan satu huruf itu 10 pahala. Apa kata Nabi? "Aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, tapi tiga huruf. Alif, lam, mim. Maka setiap huruf akan diberikan 10 pahala." Kadang-kadang kalau baca Al-Quran tu. Jadi tu mako paralu tajwid. Sahinggo anak-anak sekalian, Al-Quran ko, iko pedoman kito, pedoman. Al-Quran ko bukan tontonan, tapi Al-Quran ko pedoman, tuntunan. Yang tontonan tu TV, tu tontonan tu. Iyo ndak? Nah, tapi awak kini terbalik. Awak kini ko lebih menjadikan tontonan sebagai tuntunan. Ha. Iyo ndak? Awak jadikan tontonan sebagai tuntunan. Iyo ndak itu? Contoh cara berpakaian. Nan ma nan banyak awak maniru pakaian Islami daripado apo nan awak tonton? Pasti nan awak tonton, ndak? Kalau kita melihat bagaimana Islami mendidik kita, itu perempuan itu wajib berhijab. Nah, ciek tu. Sehingga kata Nabi, kalau perempuan itu masih gadis, dia tidak menutup hijab, lalu ayahnya meninggal dunia, ayahnya yang akan diazab oleh Allah Subhanahu wa Taala karena gagal mendidik anaknya untuk berhijab. Hijab ko wajib. Hijab bagi perempuan tu wajib. Tadanga tu? Nan ma nan hijab? Menutup. Menutup hijab ko, itu paralunyo balajar Al-Quran. Tahu awak hukum-hukum tu, ini boleh, ini tidak. Tapi sayang, kini ko Al-Quran tu hanya sebagai tontonan. Sehingga hanya dibaca, tapi tidak paham apa yang dibaca. Kalau dulu orang paham, contoh satu ayat dalam surah Al-Baqarah, "Khatamallahu ala qulubihim." Telah menutup Allah akan hati mereka itu, akan pendengaran mereka itu, akan penglihatan mereka itu. Bagi mereka itu adalah azab yang besar. Jadi, awak pahami ayat itu. Itu anak-anak, ya, anak-anak sekalian, bahwasanya Al-Quran itu pedoman awak tu. Jan pernah awak tinggalkan. Minimal satu hari itu awak baco sakurang-kurangnyo tigo ayat. Sakurang-kurangnyo tigo ayat awak. Kok sasibuk-sibuk bana awak, sakurang-kurangnyo baco Al-Quran tu dalam sehari semalam tu tigo ayat. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah, wa yuqimunas shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Tiga ayat. Besok sambung lagi tiga ayat. Itu sekurang-kurangnya. Baa kok lihat handphone, awak bisa. Kayo nah. Lihat handphone ndak talok, dari mulai jago lalok sampai lo lalok baliak, pasti talok ndak? Pasti talok caliak HP kan? Ha, apolagi kalau HP tu tontonannyo bagus. Ha, jan aneh awak. Apo yang awak tonton, awak jadikan tuntunan. Banyak awak yang manjadikan tontonan tu sabagai tuntunan. Ya. Sahinggo awak-awak kini ko, anak-anak sekalian, apa kata Nabi? Akan datang suatu zaman, di mana di zaman itu Allah akan lenyapkan ilmu agama di atas dunia ini. Bagaimana cara Allah melenyapkannya? Allah akan wafatkan para ulama. Ha, wafatkan para ulama. Ha, kalau lah wafat para ulama, ndak ado ilmu ka lai. Ha, lalu timbullah ulama-ulama bodoh, ulama-ulama yang menjual-jual ayat Allah, ulama-ulama yang hanya mementingkan dunianya, tidak mementingkan akhiratnya. Apa kata Imam Syafi'i? Carilah ulama di zaman itu yang dibenci oleh kaum munafik. Ha, sia ulama, jadilah dakwah. Tu mako Al-Quran ko dakek, ya, Al-Quran ko tadi. Anak-anak, ya. Jadi Al-Quran ko jadikan pedoman. Baco taruih. Kapan paralu baco yang terjemah tu. Ha, tahu tak tu? Ha. Mulai dari Al-Baqarah dulu. Pahami. Al-Baqarah artinya sapi betina. Ya, kalau baqar sapi, karena ada ta marabutahnya di belakang menjadi sapi betina artinya. Dipahami dak apa maksudnya? Kenapa surah Al-Baqarah ini bernama Al-Baqarah? Kenapa sebabnya? Tak cari tu. Ah, tu yang hebat awak. Itu yang ingin belajar awak. Apa kata para ulama? Kalau harta, kita yang menjaganya. Iyo ndak? Awak kalau punyo oto, awak nan manjago oto, apo awak nan manjago oto? Awak yang manjago. Tapi kalau ilmu, punyo ilmu awak, ilmu tu nan manjago awak. Ha, tu hebatnyo ilmu tu. Beda dengan harato, awak punyo sawah, pasti awak nan manjago sawah tu. Dari mancik lah, dari pianggangnyo lah. Tapi kalau punyo ilmu, ilmu tu yang manjago awak. Itu hebatnyo ilmu agamo. Ya, jadi anak-anak sekalian, jadi marilah kita jadikan Al-Quran ko sebagai tuntunan, bukan tontonan. Jangan hanya sekadar dibaca, lalu latakan, beko tibo di rumah, heboh jo handphone, heboh jo HP, indak tu doh. Tapi cubolah, setelah awak balajar di MDA, di TPA, di TPQ, tibo di rumah, perdalam Al-Quran awak baco tadi. Fahimtum? Fahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.